La bougainvilliers de Tokay. L'amour ne peut vivre de sa propre substance. À nouveau, j'avais besoin de rêves. J'emmenai Diana en Sierra Leone où un Anglais farfelu avait eu l'idée d'installer une poignée de bungalows en bois sur une plage déserte entre deux rivières paresseuses, si accablées de chaleur qu'elles stagnaient, incapables de trouver en elles l'énergie nécessaire pour franchir leur embouchure et s'ébrouer dans l'océan. Entre River Number One et River Number Two, se dissimulait ce petit paradis cerné par la sauvagerie auquel on accédait de Freetown, capitale de la désolation, par un steamer quinteux qui laissait derrière lui un sillage de rouille. Le navire mouillait son ancre en face de la plage. Des barques à fond plat conduisaient jusqu'à un débarcadère hors d'usage. On retroussait son pantalon, on relevait sa jupe, et on était assigné à résidence dans cette cocotteraie du bout du monde jusqu'au retour du prochain bateau. On pouvait y vivre, aussi bien qu'y mourir, sans que cela posât le moindre problème. Les vautours qui tournoyaient sans répit dans le ciel étaient là pour nettoyer le terrain. En attendant, une jolie petite sœur noire des missions, sa cornette blanche prête à déployer ses ailes, officiait devant une boîte à pharmacie qui ne contenait plus que quelques cachets de médicaments périmés et dont la principale ressource résidait dans sa croix rouge délavée. On dégustait le matin des pancakes à la banane, arrosés de sirop d'érable. Devant soi, on avait la frise immuable d'une mer grise, frangée d'écume, sur laquelle rebondissait un soleil sans faiblesse. Le bungalow aux planches disjointes laissait libéralement circuler les moustiques, les araignées, quelques timides serpents, des margouillas s'exerçant à la marappe et une famille attachante de cafards. Diana allait se baigner. J'observais son long corps de statue s'immerger dans l'écume. À l'ombre de la véranda en bois, le regard perdu, enveloppé dans la fumée d'un cigarillo, je me noyais dans la contemplation de la mer grise et du ciel. Parfois, je fixais longuement une petite bougainvilliers aux fleurs fuchsia qui me semblait détenir une part de la grâce du monde. Je faisais ce que j'ai toujours fait. J'attendais. Quoi? Je l'ignorais. Un signe, un visage, que sais-je? Quand nous étions là de nos pérégrinations immobiles, une longue barque à fond plat nous promenait dans le lacis des bayous sur la rivière Number One. Les arbres semblaient pousser à l'envers, ne révélant que la touffe inextricable de leurs racines. Dans ce paysage uniforme de labyrinthe décoloré par le soleil, la barque filait sur l'eau immobile au milieu des paisibles caïmans. Parfois, notre passage intempestif levait une outarde qui décollait en défroissant bruyamment ses ailes et en poussant des cris discordants. Aucun événement ne se produisait. Sans radio, sans journaux, sans téléphone, le temps semblait s'être arrêté. Un même jour se reproduisait aussi immuable que s'il s'enfantait lui-même à l'infini. Il produisait cet ennui africain si particulier, né de l'uniformité climatique. Comment ces pays nonchalants pourraient-ils enfanter un Aristote, un Leibniz, un Descartes, un Einstein, un Freud? Ici, aucun aiguillon, ni du passé, ni de l'avenir, ne pousse à se dépasser. La mélancolie, le regret, comme l'angoisse, sont inconnus. Le présent est le seul temps autorisé. Un présent lourd de touffeur humide qui vous jette sur une chaise longue en rotin et épointe les épines de la conscience occidentale. On s'assoupit peu à peu dans la somnolence des désirs, des ambitions. On se résigne à une abdication générale du vouloir vivre. Seul, le cigarillo qui emplit la gorge d'une fumée âcre permet de lutter. Il procure une accélération du pouls et maintient un petit faisceau de clairvoyance. Le soir tombait brutalement à 5 heures. Un opaque rideau de nuit nous enfermait dans le bungalow pour un tête-à-tête avec les moustiques, les papillons, qui se livraient à un Pearl Harbor autour de la lampe à pétrole. Ils se jetaient sur la lumière. Un grésillement signalait leur immolation. Avec le bruit des vagues, c'était la seule distraction apportée au silence. Le soir, après le dîner au lodge, on gagnait le bar installé à même le sable. Un crin-crin diffusait un inusable disque de Bob Marley, Get Up. De manière lascive et chaloupée, le chantre caraïbe prenait la révolte contre le pouvoir blanc, l'insoumission à l'injustice, la conquête de l'égalité des droits civiques. Ce chant violent semblait ici purgé de toute agressivité et aussi inoffensif qu'une comptine. Le whisky sour, la douceur du sable sous les pieds, le charme des lampes tempêtes qui se balançaient sous la brise marine semblaient conjurer tout message vindicatif et n'en conserver que la mélodie suave comme un jus de mangue. À tâtons, on regagnait le bungalow en suivant sur la plage l'écume des vagues qui réverbérait l'éclairage de la lune. Sur la véranda, avant de gagner notre couche étouffante,
Nous nous laissions caresser par l'haleine de l'Afrique rafraîchie d'air marin. Diane se métamorphosait. Avec la nuit, lui venaient des audaces. La statue s'animait. Penthesilée déposait ses armes et retrouvait le chemin de la féminité et de la tendresse. Sur les murs de planches, la lampe à pétrole projetait des ombres fantastiques. La volupté se désincarnait pour créer un ballet d'ombres chinoises. Comme si nos gestes, cessant de nous appartenir, étaient redistribués dans le rituel de la nuit africaine. Aimais-je toujours Diana ? Cette parenthèse tropicale qui donnait tant d'images évitait que je me pose la question. Et puis, le temps n'avait-il pas disparu ? Nous l'avions laissé ailleurs avec nos vêtements d'hiver, nos saisons occidentales. Mais ce n'était qu'un crédit accordé à un taux usuraire. Il faudrait bien un jour lui rendre des comptes. Je n'imaginais pas alors ce que deviendrait ce paradis qui semblait ne devoir jamais rencontrer l'histoire. La mélopée de Bob Marley s'est muée en hymne barbare. La jeune missionnaire de l'infirmerie a probablement été violée et mutilée par les troupes d'enfants soldats. Le barman aux bons yeux blancs n'a plus de bras pour secouer le shaker avec lequel il confectionnait des punchs surréalistes. Le lodge, si paisible entre les deux rivières, n'est plus qu'un tas de cendres et de charpentes brûlées. La Sierra Leone a le malheur inscrit dans ses gènes. Sur la rivière Number One flottent maintenant des cadavres d'enfants élagués de leurs membres, leurs ventres ronds et noirs, brillant sous le soleil. J'emmenai Diana dans d'autres coins d'Afrique, en Casamance, dans les forêts de Kapokié, au Mali, sous les falaises de Bandiagara, chez les Dogons, qui gardent le souvenir de Marcel Griaule, au Kenya, sur le lac Rodolphe, qui semble conserver dans ses vases je ne sais quel effluve délétère des Whittlebacks. Là, dans un champ de fouilles, où Louis Lecker a découvert un petit cousin de Lucie, l'ancêtre de l'humanité, j'empruntai quelques ossements fossilisés. Parfois, quand j'observe ces tibias, ces vertèbres dérobées à la science paléontologique, je me demande si je n'ai pas fait obstacle à la reconstitution d'un australopithèque datant de millions d'années. Peut-être mon indélicatesse a-t-elle fait reculer durablement les lumières de la science. Diana, au cours de ses voyages, bravait la chaleur, les désagréments, l'inconfort, sans la moindre plainte. Elle supportait tout. Où qu'elle se trouvât, elle semblait transporter avec elle la parcelle d'un frais gazon du Kent ou d'un coin de fraîcheur des bords de la Cam. Mais c'est de la Sierra Leone que me vient un sentiment de malaise. Je ne puis y laisser promener des souvenirs. On m'a volé la chanson de Bob Marley, le rameau de bougainvillier et ses fleurs aux couleurs fuchsia, la plage entre les deux rivières, le bungalow aux ombres dansantes. Pourtant, les souvenirs sont les seuls d'ordinaire à pouvoir être préservés de l'horreur. D'où vient qu'ils me semblent massacrés eux aussi ? Je les croyais invincibles. J'avais tort. On peut tuer aussi des souvenirs en ravageant les lieux qui les gardaient.